On est là pour parler tactique aujourd'hui. Cela peut paraître ennuyeux, mais au contraire. La tactique, ce n'est pas seulement des datas et des réunions sans fin. Il faut voir le football sous un autre angle. Dans le haut niveau, le foot se joue aussi dans la tête. L'intelligence de jeu est aussi importante que la technique. La tactique au haut niveau, c'est ce qui fait la différence. C'est ça qui rend beau le football. Le football, c'est aussi la tactique. Elle s'applique sur deux phases de jeu. Quand tu as le ballon et quand tu ne l'as pas. C'est simple, individuellement et collectivement. Comment tu attaques et comment tu défends. Par exemple, sur le deuxième ballon. C'est resté simple. Celui qui a les cartes en main, c'est le joueur. Toujours. L'important, c'est que le message soit clair sur ce que tu veux et tes intentions pour tes joueurs. Vas-y, sois curieux, ouvert, observe, étudie, tente. Il y a 1000 possibilités, 1000 formules. Il ne faut pas être conventionnel. Joue ton jeu, crée. Welcome to the club.